Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv uas yog Maiv Huas xeem Hawj zoo siab ntau hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej nyob rau ntawm zaj neej neeg txiv tsev zoo. Ua ntej no thov ua tsaug rau ib tug niam laus uas koj kuj tau sau koj zaj neej neeg tu tu siab kawg nkaus tuaj rau kuv kom kuv ho muab tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua laug hnub laug hmo. Tus niam laus koj kuj hais li no hais tias, sim neej no txoj me kev ua ntsuag nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ib sab ua niam ib sab ua txiv mas txom nyem tshaj plaws kiag. Tsis pom qab yuav muab txoj sia mus cog rau qhov twg, vim yog tshuav tej me nyuam es tseem nyob pawg pes lug es thiaj li tswj txoj sia nyob. Yus tus txiv ces zoo yam nkaus yog yus lub taub hau, yus ces zoo li yog lub cev, thaum twg yog tsis muaj tus txiv lawm ces zoo li yus lub taub hau no txiav tu nrho es tsis muaj lawm ntag. Es thov hais rau ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus mog, cov uas tseem muaj txij muaj nkawm, nej tseem muaj txij muaj nkawm es sib sib hlub nawb, tsam ib hnub twg ib tug tso ib tug tseg lawm ces yuav quaj hu npaum li cas los sawv tsis tau rov los. Txog thaj nplej thaum koj thiab kuv cog tseg, qab teb luag teb, me nplej hlob ntau cuag ntxiag, tseem tswv li koj tus ntxhias thaum wb tseem tuaj ua ke. Muaj lub me kawm khuam rau lub tsev pheeb suab, nqa hlau mus nthua ib kag tsis tau nto luag. Cas lub kua muag yuav nrov poob li nthav, vim yog xav txog yav tag thaum wb ob leeg tuaj cog. Thov caw nej sawv daws ho ua siab ntev nrog kuv mloog tus niam laus no zaj neej neeg thaum pib mus txog rau thaum xaus seb ho yuav zoo li cas. Kuv thiab kuv tus txiv wb sib sau los ua neej tau 13 lub xyoos. Lub sij hawm ntawd peb nyob rau pem toj siab xwb thiab, tab sis lub sij hawm ntawd zoo li kuj los lom zem rau peb sawv daws kawg. Nyob li ntawm kuv tus txiv ces nws yog ib tug tub ntsuag, niam thiab txiv ces yeej tso nws tseg puag thaum yau yau lawm. Nws nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv nyob xwb ces nws yeej txom txom nyem kawg nkaus. Tsis yog luag yug ces thaum hlub los luag kuj hlub thiab, tab sis thaum tsis hlub ces luag yeej tsis hlub cuag li yog tus uas luag yug. Ces kuv tus txiv nws yeej ua ua ntsuag thaum me los, yeej tsis tau nrog luag noj zoo, tsis tau nrog luag hnav zoo. Thaum lub sij hawm ntawd peb nyob ua ke ib zej ib zos, kuv tus txiv mas nws lub npe hu ua Xyooj, thiab kuv tus txiv nws txiv uas yug nws mas hu ua Vam Kaim no, ces lawv pheej muab nws hu ua Xyooj Vam Kaim no xwb. Tab sis nws yog ib tug me tub ntsuag uas mloog mloog lus thiab nquag nquag tshaj plaws li. Thaum lub sij hawm ntawd peb nyob ua ke ib zej ib zos ces peb yeej mus ua liaj ua teb ua ke. Thaum ntawd peb tseem yog me nyuam tub me nyuam ntxhais xwb, peb yeej niaj hnub mus pauv zog ntws ua ke. Kuv tus txiv ntawd nws yog ib tug neeg siab dawb dawb siab zoo zoo kawg nkaus. Peb mus ua ke ces tej me nyuam tub luag tej ua ntej tag lawm los kuv tus txiv nws yeej tos peb ua peb luag. Mus txog ntawm tej lub kwj ha es peb hla tsis tau tej tug dej los nws yeej pab peb. Nws yeej pab pab txhua leej txhua tus, tsis hais peb cov uas me nyuam tub me nyuam ntxhais uas sib luag zos ntawd. Tej laus los yog nws pom tom tej kev ces nws yeej pab lawv ev lawv tej niag nra hlawv hlo li. Ces nyob rau hauv peb lub zos hauv ces leej twg los yeej nyiam nyiam nws thiab leej twg los yeej hlub hlub nws. Tshwj xeeb ib qho, nws ho yog ib tug me tub ntsuag thiab ces sawv daws yeej hlub hlub nws thiab. Nws ho yog ib tug me tub ntsuag uas nquag nquag mloog mloog lus kawg nkaus. Tab sis tu tu siab qhov hais tias tsis muaj niam muaj txiv es txawm luag tej yuav hlub npaum li cas los txoj kev hlub yeej tsis npaum li yus niam thiab yus txiv txoj kev hlub. Thaum lub sij hawm ntawd ces peb kuj tseem yog me nyuam tub me nyuam ntxhais xwb, ua ua ke tab sis tsis tau paub yuav sib nyiam es sib hlub sib tham. Nyob nyob tom qab no twb tau ob lub xyoos peb lub xyoos tom qab no, ces kuv los kuj nto nkauj plaws, ho nws los yeej tiav tiav nraug lawm thiab. Tab sis kuv tus txiv ntawd nws yog ib tug neeg txo txo hwj chim kawg nkaus. Nws yog ib tug me tub ntsuag xwb ces nws txo txo hwj chim. Nws nyiam nyiam yus los nws yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav hais qhia rau yus paub. Muaj ib zaug peb mus ua si los es kuv sab khau tu. Kuv sab khau tu ces nws hais rau kuv hais tias kuv sab khau tu lawm, kuv tsis muaj khau rau, mob mob ko taw ces kuv mus nws ev kuv. Vim hais tias thaum ntawd yus yeej tsis tau mus ko taw liab puag pem tej toj roob hauv pes muaj muaj kaus nqeeb kaus pos chob ko taw thiab. Ces thaum ntawd ces kuv cov phooj ywg hais zom zaws hais tias mus rau nws ev ces mus kiag, kav tsij mus rau nws ev no ces kuv cia li mus rau nws ev kuv ib nyuag ntu kev. Kuv tus txiv ntawd mas nws yog ib tug tib neeg uas muaj muaj zog kawg nkaus. Kuv yog ib tug ntxhais nto nto nkauj lawm tab sis nws muaj muaj zog, nws yeej ev kuv npaum nkaus li ev ib tug me nyuam yaus nqis puag pem roob los xwb. Thaum peb mus ua si los ntawd ces nws ev kuv los ib nyuag ntu kev ntawd ces tsis paub hais tias ua cas zoo li yus cia li muaj tso nyiam nws tsawv lawm. Rau qhov nws yeej yog ib tug neeg zoo zoo, ua zoo zoo rau peb cov me nyuam ntxhais txhua leej txhua tus. Ces kuv cov phooj ywg leej twg los yeej nyiam nyiam nws thiab sawv daws yeej nrog nws tso dag tso luag zom zaws. Nws yog ib tug tib neeg uas zoo zoo lus kawg nkaus. Txij ntua thaum ntawd los ces kuv hais rau nws hais tias kom nws tuaj cuav zos tom peb thiab nws tuaj ua si tom peb thiab. Thaum ntawd kuv muaj tso nyiam nws tsawv lawm ces kuv yeej tab meeg yaum nws ntag. Kuv yaum nws li ntawd ces nws hais rau kuv hais tias txaj txaj muag rau koj niam thiab koj txiv lawv es. Ces kuv hais rau nws tias txhob txaj muag, kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis xav li cas. Peb niaj hnub ua ke li no lawv yeej paub kawg, lawv tsis xav li cas, kav tsij tuaj. Kuv hais li no rau nws tag tab sis nws kuj tsis tuaj thiab. Twb tau ob peb hnub tom qab no ces kuv mus pub npua rau, sij hawm ntawd mas peb yug, kuv niam lawv yug ib co niag npua nyob rau ntawm peb ntug zos sab tid. Ces tuaj ntawm peb tsev tuaj mus rau tim peb cov nkauj npua ces kuj tuaj mus dhau ntawm lawv qhov rooj tuaj mus thiab. Hnub ntawd ces kuv txawm nqa ob thoob niag zaub npua tuaj mus dhau ntawm lawv qhov rooj tuaj mus ces yeej hnyav tsawv thiab ces nws txawm pom kuv nqa tuaj. Ces nws txawm pom kuv nqa ob thoob zaub npua tuaj mus ces nws txawm khiav khiav tuaj hais tias cia nws nrog kuv mus pub npua es pab kuv nqa. Kuv tus txiv ntawd mas yog ib tug neeg muaj muaj zog siab dawb dawb kawg nkaus li. Twb tsis hais yus los yog lwm tus los nws yeej pab ib yam nkaus. Ces nws tsawv nkaus kuv ob thoob zaub npua ntawm kuv sab tes ces nws nqa kiag ua kuv ntej lawm. Sij hawm ntawd kuv kuj yog ib tug ntxhais uas muaj niam muaj txiv, peb tsev neeg los kuj tsis txom nyem thiab. Ces kuv kuj tau nrog luag tej kawm ntaub kawm ntawv, kuv kuj yog ib tug ntxhais kawm ntawv thiab. Lub sij hawm ntawd kuv tab tom kawm ntawv nyob rau hoob mos tsib. Sij hawm ntawd ces yus lawb ntawv los txog ces qhov yus mus ua ces yog mus pub npua xwb, yeej tsis tau mus ua hauj lwm dab tsi sab sab hnyav hnyav thiab. Ces wb taug kev mus pub npua, ces wb kuj tham txhij tham txhua, tham tso dag tso luag taug kev mus. Tsis paub hais tias xyov yus cia li nyiam nws thaum twg yus tsis paub li. Tab sis nws yeej yog ib tug neeg uas xis xis neeg thiab ncauj lus zoo zoo kawg nkaus ces Txawm nws nrog leej twg hais lus nrog leej twg ua ke los yeej nyiam nws tag nrho. Ces hmo ntawd nws nrog kuv mus pub npua tag ces thaum wb rov qab los ces kuv txawm hais rau nws hais tias, ib pliag koj tuaj tom peb tsev es kuv muaj lus dab tsi yuav tham qhia rau koj. Ces nws txawm hais rau kuv tias, ab, kuv txaj txaj muag rau koj niam thiab koj txiv lawv es. Kuv tias, tsis txaj os, kav tsij tuaj. Yog koj tsis tuaj hmo no ces kuv yeej chim thiab kuv yeej tu siab rau koj ntag. Kuv txawm hais li no rau nws ces nws hais rau kuv hais tias, o, yog koj yuav chim thiab koj yuav tu siab rau kuv ces tuaj los tuaj, ib pliag kuv mam li tuaj. Kuv ua hmo noj tsuag tsuag tag ces kuv yeej tos rawv seb nws puas tuaj. Ua ciav ib pliag cas nws tuaj tiag tiag. Nws tuaj ces hmo ntawd wb tau nyob ua ke sib tham, ces wb thiaj tham wb txoj kev nkauj kev nraug. Ces txij ntua zaum ntawd los ces nws ob hmo ib hmos ob hmos tej nws yeej tuaj nrog kuv hais lus ib zaug. Ces wb cia li sib tham ua nkauj ua nraug los mus tau yuav luag ib lub xyoo ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd wb cia li tham txog txoj kev yuav sib yuav sib sau los ua ib lub neej. Tab sis nws hais rau kuv hais tias nws txom txom nyem li, es nws yuav ua cas yuav tau kuv. Es cia nws mus npaj, es yog thaum twg nws npaj tau no ces nws mam li tuaj yuav kuv. Tab sis kuv hais rau nws hais tias yog nws txom txom nyem nws npaj tsis tau no los cia kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv tham, yog hais tias lawv kam no ces nws los nrog peb nyob tso, thaum twg wb khwv tau tso wb mam li ua tshoob ua kos rau kuv niam thiab kuv txiv lawv. Lub sij hawm ntawd los yeej hais ncaj qha tias kuv los yeej nyiam nyiam nws kawg nkaus, nws los yeej nyiam nyiam kuv kawg nkaus, ob leeg yeej sib tso tsis tau li lawm. Ces kuv thiaj li nrog kuv niam tham, kuv kuj tsis muaj peev xwm nrog kuv txiv tham thiab. Kuv nrog kuv niam tham ces kuv niam hais tias tau kawg tsis ua cas, rau qhov kuv tus txiv ntawd ces yeej yog ib tug me tub mloog mloog lus kawg nkaus ces kuv niam lawv los yeej nyiam nyiam thiab. Txawm hais tias nws yog ib tug me tub ntsuag txom nyem xwb los lawv yeej hlub hlub nyiam nyiam nws thiab. Ces kuv niam txawm mus tham rau kuv txiv los kuv txiv kuj pom zoo thiab, ces wb thiaj li sib sau los ua lub neej. Wb tseem txom txom nyem ces wb yeej nrog kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov nyab cov nus lawv nyob ib tse xwb. Peb muaj ob lub tsev, ib lub ces yog peb lub tab laj, ces peb kuj ua chaw pw nyob rau hauv thiab. Ho ib lub ces yog peb lub tsev nyob. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias yog li ntawd ces cia wb mus nyob rau nram lub tsev tab laj. Kuv tus txiv ntawd nws nquag nquag kawg nkaus, ib txoj hauj lwm hnyav nws yeej tsis pub yus ua. Wb sib yuav los tau 13 14 lub xyoo. Xyoo uas nws tso kuv tseg ces yog xyoo 14. Wb muaj plaub tug me nyuam ua ke. Thaum lub sij hawm ntawd wb tseem txom txom nyem kawg, tab sis mas wb nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob ces lawv yeej pab pab thiab lawv yeej txhawb txhawb tsa tsa wb lub neej kawg nkaus. Tom qab ntawd tau muaj ob xyoos los rau peb xyoos ntawd ces wb kuj mus ua tau ib lub tsev uas nyob dai ntawm kuv niam lawv ib sab tog tsev nyob thiab. Thiab kuv cov dab laug los lawv kuj hlub hlub wb thiab, ces lawv kuj qhia qhia wb ua lag ua luam ces wb kuj ho mus qhib tau ib lub nyuag nyuam tab laj nyob rau ntawm ntug kev. Thaum lub sij hawm ntawd nws hlub hlub kuv kawg, nws yeej tsis cia yus ua ib txoj hauj lwm hnyav li. Ib sim neej no yeej hais ncaj qha hais tias wb ua niam txiv los tau kaum tawm lub xyoo, kuv lub kua muag yeej tsis tau poob ib zaug rau wb txoj kev niam txiv hais tias yog kev sib cav sib ceg, es yog kev sib dub muag li. Wb yeej tsis tau muaj ib zaug uas wb yuav sib cav sib ceg es poob kua muag li lwm khub niam txiv hlo li. Nws hais lus rau kuv niam thiab kuv txiv lawv los nws txo txo hwj chim kawg nkaus, thiab nws hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv, kuv tej nyab tej nus. Thaum uas wb tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob ces txhua yam hauj lwm hnyav hauv lub vaj lub tsev ces nws yeej ua tag nrho. Thaum uas wb los nyob wb lawm los nws yeej tsis pub kuv ua ib txoj hauj lwm hnyav. Mus liaj mus teb, mus txiav ntoo txiav xyoob pem tej teb los nws yeej tsis pub yus mus. Yus hais tias cia yus mus es yus tsis ua los yus mus ua nws luag no los nws hais tias nce nce toj nqis nqis hav tshav kub kub es kom yus nyob twj ywm hauv tsev muag khoom thiab saib xyuas me nyuam xwb. Sim neej no kuv tus txiv ntawd hlub hlub kuv tshaj plaws. Tej poj niam nyob hauv nruab zej nruab zos tus twg los tus niam tias ntshaw kuv xwb. Yus mus liaj mus teb, yus mus saib nyuj puag pem tej roob los es koj lob tej niag zaub tej niag pob tsawb tej los nws yeej tsis pub yus nqa. Nws yeej muab ev hlo rau nraum nrab qaum, nws yeej tsis pub kom koj nqa kom koj ev li. Nws niam hais rau kuv hais tias kuv lub nrab qaum no nws tsis pub kuv ev nra. Es kuv yog ib tug ntxhais kawm ntaub kawm ntawv xwb es ib sim neej twb tsis tau ev tej nra ntawd. Ho nws li ces nws yog tus tub ntsuag, nws yeej ev ev nra thaum me los nws thiaj li txawj ev. Es kuv tsis txawj ev kom kuv tsis txhob ev, tsam ib pliag kuv lam ntxeev leeg tej xwb pwg, hais no rau kuv xwb. Ces nws yeej tsis pub kuv ua ib yam dab tsi hnyav li. Muaj tej chim nws mus saib nyuj mus nrhiav nyuj rau puag pem tej roob los los nag tsaus nti, es kuv hais tias cia kuv nrog nws mus thiab no los nws yeej tsis pub, nws hais tias los los nag txhob mus tsam kuv tau khaub thuas. Kuv hais tias tsis ua cas, kuv mam muab hnab yas looj taub hau es cia kuv nrog nws mus no los nws yeej tsis pub, nws hais tias kom txhob mus xwb. Es zov me nyuam no ces yus cia li nyob tsev zov me nyuam lawm xwb thiab. Nyob nyob tom qab no wb kuj rau rau siab khwv ces wb lub neej los kuj ho zoo xws teb xws chaw lawm thiab. Thaum ntawd ces kuv niam thiab kuv cov dab laug lawv los kuj txhawb txhawb wb thiab ces wb thiaj ho yuav tau ib lub niag tsheb. Ces kuv hais nws tias kom yuav lub tsheb ntawd tso nws tuaj mus khiav tsheb. Thaum ntawd mas peb nyob rau pem no ces yeej yog yuav tuaj mus rau nram nroog los yeej yog caij tsheb caij nplog tej tsheb ntiav tej xwb ces cia wb yuav lub tsheb ntawd tso es kom nws tuaj khiav tsheb es thauj neeg tuaj mus rau hauv nroog, thiab ho tuaj mus yuav khoom me ntsis me ntsis hauv nroog los muag no ces wb ho peem peem tau ib lub niag tsheb. Ces nws yeej tuaj khiav tsheb, thaum lub sij hawm uas nws tuaj khiav tsheb lawm ces nws kuj tuaj khiav tsheb lawm. Lub sij hawm nws rov qab los tsev ces nws yeej mus saib nyuj rau puag pem tej roob, tej liaj tej teb los nws yeej mus ua. Muaj tej hnub es wb ntiav zog mus pab wb ua teb tej los kuv hais tias cia kuv mus es kuv ua thiab no los nws tsis pub. Nws tsuas hais tias kom kuv mus nyob twj ywm tom tsev teb nws mam coj zog ua, es kom kuv mus ua su rau lawv noj xwb. Sim neej no kuv tus txiv no ces thiaj yog muab txoj kev hlub tag nrho rau kuv. Tab sis sim neej no cas tus neeg zoo es nim yog mob yuam lawm tiag, es nim yog av luaj quas lawm tiag tiag li es txoj kev txij kev nkawm twb nyob ua ke tsis tau dhuav tsis tau txaus. Kuv tus txiv ces nws yeej muaj ib qho mob uas yog mob siab es lawv hais tias mob tab kheem no. Nws daim siab cia li tawv cia li khov tuaj. Es nws twb mob mob los nws yeej tsis qhia rau kuv paub li. Nws yeej tsis qhia rau kuv paub li. Es muaj tej hnub es nws mus ua teb, es nws twb mus mob mob tom teb, nws twb sawv tsis taus los nws tsis qhia kuv li. Thaum ntawd wb tus me nyuam tub hlob twb loj loj lawm, twb txawj txawj ua luag mus liaj mus teb lawm. Sij hawm ntawd wb tus tub hlob twb muaj 12 xyoos kiag lawm. Thaum ntawd ces kuv tus tub hlob yeej ua nws luag mus tom liaj tom teb, ces kuv tus tub hlob yeej los hais qhia rau kuv hais tias mus txog tom teb ces txiv npuab npuab hauv siab es txiv mus pw lawm xwb, es hnub no tsis tau ua teb dab tsi. Ces kuv txhawj txhawj nws ces kuv nug nws los nws yeej tsis qhia rau kuv li thiab. tej txiv neej ces lawv twb mob mob yus tuag los lawv yeej tsis kam qhia. Lawv ntshai ntshai tsam yus ntshai los xyov yog lawv ntshai ntshai tsam yus txhawj txhawj, ces yeej tsis kam qhia rau kuv li. Muaj tej hnub es nws mus txiav xyoob pem roob nyob ntawm peb lub niag zos no rau pem toj mas muaj muaj xyoob thiab, ces yog yus xav siv li cas los khiav khiav mus txiav los xwb. Muaj tej hnub ces wb kuj yug ob peb tug niag qaib ob peb tug niag os rau ntawm tsev no tau tua noj thiab. Ces nws txawm hais kuv tias cooj qaib los kuj ntuag ntuag lawm thiab ces tsis tau mus khiav tsheb hnub ntawd ces nws mus txiav xyoob. Txiav ob peb tug xyoob los fiab ob peb daim ntxaij tso yuav xov cooj qaib. Ces kuv hais tias yog li ntawd ces cia kuv nrog nws mus thiab no los nws tsis tseev li, nws yuav kom kuv ua tsis nyob, ua tsis nyob es saib me nyuam xwb, es nws mam mus xwb, txiav ob peb nyuag tug xyoob xwb ces nws mus xwb. Ces nws tsis pub kuv mus ces nws txawm mus nws ib leeg. Mus ntev ntev mam los, ua cas kuv xav tias cas xub no nws yuav mus ntev ua luaj ntshe nws mus txiav ntau ntau. Nws mus thaum sawv ntxov noj tshais tag nrho xwb ces nws mus. Zoo li txhia zaus uas nws mus mas noj tshais tag nws mus xwb mas tib pliag li uas 9 moos 10 moos xwb mas nws los nws twb kwv plaub tsib tug xyoob loj loj los lawm. Tab sis zaum no cas tav su tsis pom nws los li, kuv ua tau su kuv tias cas tsis pom nws los noj su li, tos tos tsis pom nws los li. Twb yav hnub qaij nws mam li los. Nws los ces nws twb kwv tsis tau nws cov xyoob los. Nws los ces nws cia li los tib tug ntsej muag ntshaus ntshaus los ces cia li nkag rau hauv txaj lawm xwb. Nkag rau hauv txaj ces cia li mus pw twj ywm xwb. Sim neej no kuv tus txiv mas thiaj yog txawj tsis xav qhia rau kuv paub tiag tiag li hais tias nws mob li cas. Ces kuv xav hauv kuv lub siab hais tias ua cas zaum no nws los nws cia li los tib tug ntshaus ntshaus nkag rau hauv txaj lawm xwb yog tim dab tsi tiag. Ces kuv lawv liag nws qab mus ces kuv txawm hais nws tias nws mob qhov twg los yog ua cas, es ua cas nws ho ncaj qha los pw xwb. Es nws puas tshaib plab, tshaib plab ces kuv rau mov rau nws noj, tos tos nws tsis los ces peb cov niam tub noj lawm. Nws hais kuv hais tias nws tsis tshaib plab tab sis nws nkees nkees nws yuav pw so ib pliag. Ces kuv txawm nug nws hais tias ua cas nws ho tsis kwv xyoob los yog ua cas no ces nws hais tias cov xyoob nws txiav tau ntau ntau es tos ib me chim es wb tus tub hlob kawm ntawv lawb los thiab dab laug lawv ho los no ces mam kom lawv nrog nws mus kwv. Nws hais no rau kuv xwb ces kuv yeej tsis paub tias nws mob nws lub siab, nws mob nws lub hauv siab li. Ces tau ib nyuag ntu tom qab no los kuv yeej tsis paub thiab, nws tsis qhia ces kuv los kuv nim ruam ruam thiab kuv yeej tsis paub li thiab. Kuv ntsia nws yeej yuag zog thiab nws yeej daj daj ntseg, daj daj ntseg yeej tsis los plhu thiab yeej ua hauj lwm tsis cus li yav tag los lawm. Ces kuv yeej phaj nyaj nyam nug nws ntau ntau zaus lawm tab sis nws tsis qhia kuv li. Kuv hais nws tias koj txiv, ntu no zoo li kuv ntsia koj daj daj thiab zoo li koj tsis tshua los plhu. Yog hnub twg koj mus khiav tsheb no ces kuv nrog koj mus thiab es wb mus kuaj hoo maum. Wb lam mus kuaj hoo maum seb puas muaj mob dab tsi no los nws hais tias ab, mus ua dab tsi na, yeej tsis muaj mob dab tsi li os, mus los poob poob nyiaj xwb os, hais no rau kuv xwb. Ces kuv txawm hais rau nws tias txawm poob nyiaj los tej nyiaj txiag no yus twb khwv los npaj rau lub sij hawm uas muaj mob muaj nkeeg xwb no ces nws hais rau kuv tias ua li los ua li. Ces tau ib nyuag ntu tom qab no ces muaj ib zaug nws mus ua teb. Wb ua ib thaj niag teb thiab ces nws txawm mus ua teb ces hnub ntawd, thaum ntawd wb tus me nyuam yau los nws kuj tseem me me thiab ces nws hais kuv tias kom kuv nyob hauv tsev zov tsev thiab muag khoom tso. Nws coj wb tus tub hlob ua nws khub mus rau tom teb tso, nkawd mus xyuas nplej xwb. Lub sij hawm ntawd tab tom yog lub caij uas nplej txhawv txhawv zom zaws. Nplej nyuam qhuav txhawv zom zaws xwb ces nws mus txog tom teb ces, nws mus txog tom teb ces nws cia li sab sab kawg nkaus, thaum ntawd nws twb yuag yuag lawm. Nws twb yuag yuag thiab nws twb daj daj ntseg lawm, qhov muag, nws lub qhov muag ces yeej daj daj, tab sis mas nws tsis kam mus kuaj hoo maum li, ces kuv tsis pom qab yuav ua li cas li thiab. Thaum lub sij hawm ntawd ces nws coj kuv tus me tub hlob thiab nkawd ib txiv tub mus rau tom teb lawm. Nkawd mus txog tom teb ces cia li mob mob nws lub hauv siab heev heev, ces nws txawm mus pw tom teb, khooj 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 tom teb xwb. Kuv tus me tub hlob los ruam ruam thiab tsis paub dab tsi li, txiv twb mob mob los tsis paub li. Ces ib me chim zoj tav su xwb ces nkawd ib txiv tub twb nkag nkag rov qab los txog tsev. Ces kuv txawm tias, Ua cas neb ho los lawm os? No ces kuv tus me tub hlob nws txawm hais rau kuv hais tias, Hnub no txiv rov qab mob mob hauv siab es mus txog tom teb txiv khooj xwb thiab txiv twb mus kev tsis taus ntseg, txiv khoov xwb. Ces kuv poob siab nthav ces kuv txhawj txhawj nws kawg. Kuv txawm tsawv nkaus tau kuv lub niag tshuaj ntsim, tshuaj loom phaub ntawd coj mus pleev tsuag tsuag nws tej hauv siab nrab qaum tag nrho, ces thaum ntawd nws twb nkees nkees kawg nkaus, ce hws tag ce hws tuaj xwb, lam ua tiag los tom teb los xwb. Ib sim neej no kuv tus me txiv siab zoo, kuv tus me txiv nquag, tus me txiv siab loj siab dawb, tus me txiv zoo lus, twb mob tag npaum li no los yeej tsis qhia rau kuv ib los li. Kuv hais rau nws hais tias mob tag npaum no lawm ces tsis txhob mus khiav tsheb tso, tag kis kom dab laug thauj nws thiab, es peb mus hoo maum, peb mus kuaj hoo maum seb yog mob li cas tiag. Ces chim chim kuv siab, kuv hais kom mus kuaj hoo maum zaum twg los nws tsis kam mus li. Ces kuv quaj quaj, kuv txawm hais rau nws hais tias yog nws tsis hlub nws tus kheej los kom thov nws hlub kuv thiab, kom thov nws hlub tej me nyuam thiab, me nyuam los tseem me me yau yau, muaj mob qhov twg los thov nws qhia rau kuv thiab, es ob leeg sib pab kho thaum nyuam qhuav pib mob. Ces kuv quaj quaj ces kuv txawm hais li no rau nws tag. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias ua li los ua li, es koj mus nrog dab laug tham, yog dab laug hais tias mus no ces tag kis es mus los mus, es peb mus kuaj seb yog ua cas. Mob mob kuv lub hauv siab los tau muaj ib ntus no, kuv mloog kuv lub zog yeej tuaj tsis taus li lawm. Tab sis kuv ntshai ntshai tsam koj txhawj thiab kuv ho xav tias tsam koj nyuaj nyuaj siab, es kuv thiaj li tsis qhia rau koj xwb. Nws txawm hais li no rau kuv, ces kuv txawm so zog kua muag ces kuv tias yog li ntawd ces koj kav tsij pw tso, kuv mus nrog dab laug tham. Es yog dab laug tias mus no ces hmo no kuv los sau khoom, kuv los tu khoom tso, tag kis peb cuab tib ntxo mus, peb mus kuaj hoo maum seb yog mob li cas tiag. Ces kuv txawm sawv tsees mus rau tom dab laug lawv tsev ces kuv mus nrog dab laug tham. Ces kuv mus hais dab laug, dab laug kuj tias mus los mus thiab. Ces tag kis peb thiaj li cuab tib ntxo tuaj mus rau nram tsev hoo maum ces tuaj mus kuaj ces peb hais tias peb tuaj kuaj hoo maum xwb tab sis nais maum cia li kom pw hoo maum lawm. Tuaj txog ntua ces nais maum yeej cem zom zaws hais tias ua cas yuav cia mob loj tag npaum mam tuaj, thiab ua cas ho tsis tuaj thaum ntxov. Ces nais maum hais tias tam sim no nws lub siab twb tsis zoo tag lawm, kom kav tsij pw es tso dej es kho. Ces wb tuaj mus pw hoo maum tau ib lub as thiv. Wb tuaj mus pw hoo maum tau ib lub as thiv ces zoo li nws plhu twb tshiab zog, nws twb nquag me ntsis thiab nws twb noj tau mov, nws mus kev los nws kuj mus tau ntseg thiab nws plhu kuj tshiab me ntsis, yus saib nws tej me qhov muag los kuj muaj tso ntshav tuaj lawm, zoo li yus kuj ho kaj siab thiab zoo siab lawm. Ces thiaj muaj ib tug nais maum Hmoob hais tias yog nws twb ho kheev me ntsis li ntawd lawm no los yog wb xav los tsev los kuj los thiab. Thaum lub sij hawm ntawd ces nais maum kuj hais tias wb rov qab los tsev es kav tsij los so, es muaj dab tsi qab los kav tsij los noj, thiab muaj daim zoo los kav tsij los hnav. Nais maum hais li no ces kuv los kuv ruam ruam thiab kuv twb tsis paub dab tsi kiag, kuv xav tias yog li ntawd ces zoo lawm. Tab sis qhov tseeb tiag ntshe nais maum yeej paub hais tias tsuas yog pab kom nws nyob tau hnub puav xwb, es ntshe nws yeej yuav tsis zoo lawm, nais maum thiaj li hais li ntawd. Los kuv ruam ruam ces kuv twb tsis paub, kuv twb tsis paub dab tsi li ces wb cia li los tsev lawm. Yeej tsis paub hais tias yuav nrog nais maum tham kom zoo zoo li thiab. Wb rov qab los txog tsev ces nws txawm mus hais rau kuv tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm hais tias, hais rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd es kom nkawd nyob, es yog hais tias ib hnub twg tsis muaj nws lawm no los kom nkawd ho hlub hlub peb cov niam tub thiab. Es ib sim neej no nws ua ua ntsuag los nim muaj nkawd ua niam ua txiv hlub nws, es muaj nkawd ua niam ua txiv ua kab ua noog cawm nws, es nws thiaj muaj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Es yog hais tias ib hnub twg es nws txoj sia tu nrho lawm no los tseem tshuav nws tej tub tej ntxhais thiab tshuav kuv, es kom niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ho hlub peb cov me niam tub thiab. Nws niam mus hais quaj hais quaj li no rau nkawd. Kuv tsis paub hais tias saib nais maum ho hais li cas rau nws. Ces tag kis niam ntxawm ho mus nrhiav tau ib nyuag qho tshuaj Hmoob. Ces niam ntxawm nqa tuaj ces niam ntxawm thiaj li tuaj tham qhia rau kuv. Niam ntxawm thiaj tuaj tham qhia rau kuv hais tias nws mus hais li ntawd rau nkawd, nws niam quaj quaj. Ces wb rov qab los tsev tau muaj xya yim hnub ntawd xwb, twb tsis tau muaj 10 hnub thiab. Ces nws nkees nkees, ces thaum wb rov qab los tsev lawm los kuv yeej mus nrhiav tshuaj ncig zej ncig zos. Leej twg paub yam tshuaj twg los kuv yeej mus thov mus yuav, txaus muab li cas pab lawv los yeej mus nrhiav txhua nrho coj los ua rau nws noj. Kuv tua tej tug niag qaib tsaws tshuaj los nws yeej noj tsis taus li. Ces hnub ntawd ces nws nkees nkees kawg nkaus. Nws nkees nkees ces kuv hais rau nws hais tias seb nws yuav hais li cas rau kuv. Los nws nim hais rau kuv hais tias kom kuv txhob hais li no. Nws yeej tsis ua cas, nws yeej yuav tsis tso peb cov niam tub tseg. Es yog nws tso peb tseg lawm thiab es nws twb ua ua ntsuag, nws nim ua ua ntsuag puag thaum me me los twb tsis muaj niam thiab muaj txiv hlub. Es nws tsis xav cia nws tej me nyuam ua ntsuag, es kom kuv tsis txhob hais li ntawd, nws yeej tsis mus, nws yeej tsis ncaim peb. Sim neej no tu siab tshaj plaws mog ib tsoom me viv ncaus. Lub neej ua ntsuag nyob hauv ntiaj teb no, lub sij hawm ntawd ces kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub siab yeej xav twj ywm hais tias sim neej no es yog txoj hmoo tsis muaj, es yog tsis muaj nws lawm es kuv yuav ua li cas ua neej nyob. Hmo ntawd ces kuv dab laug thiab kuv cov viv ncaus nrog rau cov kwv cov tij, kuv niam kuv txiv, niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv sawv daws yeej tuaj nrog peb cov niam tub, peb cov niam txiv tub nyob. Ces peb sib zov sib zov ib hmo, hmo ntawd ces nws nkees nkees, nws yeej pw looj lom, koj hu nws ces nws twb tsis teb tsis tshua hnov pes tsawg lawm. Sim neej no mob yus lub siab tshaj plaws mog ib tsoom me viv ncaus, ib tsoom me poj ntsuam nyob rau hauv lub qab ntuj no. Ua cas sim neej no los ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no es cas yus niam los ua ib tug poj ntsuam ciaj, es yus tseem hluas hluas es yus twb ua neej ua ke tsis tau txaus, nyob ua ke tsis tau dhuav. Sim neej no tu siab tshaj plaws mog ib tsoom me Hmo ntawd ces peb nyob nyob txog ib tag hmo ces nws txawm heev heev, nws txawm tsis zoo lawm. Nws cia li nkees zus nkees zus, nws cia li pw looj lom, koj hu koj hais lus los nws cia li tsis teb tsis hnov. Koj tsuas pom nws lub hauv siab es ua pa ntsuj ntshiv ntsuj ntshiv lawm xwb. Es yus khawm nkaus nws, yus hais lus thiab yus qw ntawm nws lub pob ntseg los nws yeej tsis hnov yus li lawm. Ces ib chim zoj li ib tag hmo dua ntawd xwb ces nws cia li tso peb cov niam tub tseg. Sim neej no kuv tus me txiv siab dawb siab zoo, kuv tus me txiv nquag, nim ua ua ntsuag puag thaum me los es tsis tau nrog luag tej hnav ib daim zoo, tsis tau nrog luag noj ib pluag qab, es ntshe nws nim nyuaj nyuaj siab, es nws nim khaws khaws kev nyuaj siab rau hauv nws lub siab puv npo, thiaj li ua mob rau nws. Sim neej no tu siab tshaj plaws mog ib tsoom me viv ncaus, lub neej ua ib sab ua niam ib sab ua txiv. Txij kiag thaum uas kuv tus me txiv siab zoo nws tau tso peb cov niam tub tseg los ces peb ua lub neej kho kho siab, tej me tub me nyuam los ob tug hlob ces kuj loj lawm paub paub tab lawm. Tab sis tshuav ob tug yau, kuv tus tub yau kiag nyuam qhuav muaj 3 xyoos ntau xwb, tab tom yuav muaj 4 xyoos xwb thaum nws tso kuv tseg. Tej me nyuam tseem yau yau tsis paub dab tsi, niam quaj zom zaws nrhiav txiv rau ub rau no, tu siab tshaj plaws li os mog. Niaj hnub niam no ces kuv yeej tseem tsis tau mus yuav txiv. Kuv xav tias phem thiab zoo los kuv lub neej ces xaus rau kuv tus txiv no xwb, es ces kuv ua ib siab nyob zov kuv tej me nyuam. Es yog hais tias ib hnub nram ntej lawv loj tuaj lawv txawj xav lawv hlub kuv los kuv ho nrog lawv nyob, ho lawv tsis hlub kuv no los kuv lam ua ib siab nyob wb lub niag me qub tsev uas thaum ub es wb ob leeg ua los mog me koj txiv. Sim neej no nws tso kiag peb cov niam tub tseg es peb muab nws coj mus zais tag nrho. Lub me vaj me tsev nqa nrig, kho kho siab tshaj plaws mog, tsis pom qab ua neeg nyob. Kuv niam xav tias cia kuv tuag kiag lawv nws qab no los cas kuv cov me nyuam es niam pawg pes lug quaj zom zaws ntawm tej, es twb tsis tau paub ua noj ua haus, twb tsis tau paub ua ib pluag noj rau yus, es yog yus tuag nthi mus lawm thiab es tshuav yus tej me nyuam leej twg yuav hlub, leej twg yuav cev rau noj rau haus. Chim chim kuv siab tshaj plaws, yuav tuag los tuag tsis tau. Seev yees mus txog rau puag tim wb tej teb, ntuj, tshav ntuj nrig, nws tej me hniav riam hniav txuas uas nws tws thiab nws luaj tej me teb ntov tej me ntoo tseem nyob pawg lug. Es kuv tsis quaj los kuv lub kua muag niam txhawv yaws ib ntshau ib ntshau tawm los xwb. Sim neej no tsis paub yuav mus pib qab teb luag teb, yus tsis muaj yus tus txiv lawm. Es cas yus niam zoo li lub me tsev uas tsis muaj tus ncej txheem tiag tiag. Tej teb fab hnyo los tsis muaj tus mus pab yus dob. Txhua niaj txhua zaus tuaj txog ntua rau ntawm lub me tsev teb, yus ev hlo lub me kawm mus khuam cia, ces nws twb ua yus ntej rau puag nram tej qab teb luag teb, nws twb hais tias hnub no yuav pib ua kab no. Ces yus muab lub kawm khuam cia tag es yus mam li lawv nws qab ncuj ncees mus xwb. Ua cas zaum no yus tuaj txog yus muab lub kawm khuam kiag cia, es yus ntsia mus rau qhov twg los niam tshav ntuj nrig, tej me teb tej me nplej niam ntaus cua ntxiag, me kab me noog quaj zom zaws tom tej ntug teb tuaj. Es yus niam tsis paub hais tias xyov yus mus pib qab teb los luag teb, quaj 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 ib pluag pov khawv nkaus mam li mus ua teb. Kho kho kuv siab tshaj plaws, kuv quaj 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 ces kuv qhov muag twb yuav dig li lawm. Es kuv tus me tub hlob ces nws paub paub tab lawm ces nws kuj ua kuv luag tuaj mus liaj mus teb thiab, tab sis nws kawm kawm ntawv thiab ces hnub twg yog nws so nws mam li nrog kuv tuaj xwb. Ho tsis li ntawd ces kuv yeej tuaj kuv ib leeg. Kuv lub tab laj ces kuv muab kaw qhov rooj cia, es me nyuam mus kawm ntawv los txog ntxov ces me nyuam mam los qhib xwb. Sim neej no txawm yuav muaj nyiaj muaj txiag npaum li cas los thaum tau tus kab mob phem lawm ces tej nyiaj txiag yeej pab tsis tau. Es kuv thov hais rau ib tsoom me viv ncaus sawv daws mog, xyov yog txoj hmoo dab tsi peb thiaj tau los ua txij ua nkawm nyob rau lub ntiaj teb no. Es txawm hais tias muaj qee lub sij hawm es nyob rau hauv peb txoj kev txij nkawm, yuav muaj kev sib cav sib ceg, muaj kev sib chim me ntsis los ho ua lub siab ntev thiab nawb. Peb tsuas paub hnub no xwb, peb twb tsis paub tag kis hais tias yuav zoo li cas. Es sib sib hlub nawb mog ib tsoom me viv ncaus, nej tseem muaj txij muaj nkawm. Thaum uas ib tug ploj ntais hauv lub ntiaj teb no mus lawm ces yus ua xav kom sawv rov qab los npaum li cas los yus ua tsis tau lawm vim yog lub ntuj qee. Kho kho lub siab kawg nkaus, seev yuj yeem mus rau txhua txhia txoj kev. Koj yuav ua ib yam hnyav los tsis muaj tus pab, koj yuav tsaws ib tug ntoo, txiav ib tug xyoob los tsis muaj tus pab. Yuav mus thov neeg zej zog, thov tej txheeb tej ze tuaj pab los cas niam tsis zoo. Es sim neej no es kuv thiaj li txawj khuv xim kuv tus me txiv siab zoo siab dawb tshaj plaws. Kheev tias lam yog ib lub nra es muab tau ces ntshe kuv twb yog muab kiag los rau kuv ev. Tab sis nim yog lub ntuj qee av luaj quas, wb txoj kev txij nkawm. Ib tsoom me viv ncaus uas hlub thiab tshua, cov uas tseem muaj txij muaj nkawm, yog nej tau hnov kuv zaj neej neeg no ces nej sib sib hlub nawb mog. Es yus tus me txiv ces zoo li yus lub taub hau, es yus zoo li lub cev. Kuv pom muaj ib txhia viv ncaus mas cem tej txiv mas cem tsw quav txhi, cem tej txiv mas cem cuag npaum nkaus li os tsis yog yus tus txiv. Kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub siab niam xav twj ywm hais tias ua cas sim neej no yus tus me txiv siab dawb siab zoo es cas lub ntuj niam yuav muab faib muab qee mus lawm. Ua cas tej tug no es ho tsis txawj sib hlub, mas tu tu lub siab kawg os mog ib tsoom me viv ncaus. Es yus tus me txiv ces tam ntua li yog yus lub taub hau nawb mog. Es nej cov uas tseem muaj txij muaj nkawm ces nej kav tsij sib sib hlub nawb. Muaj ib hnub twg es lub ntuj qee kiag lawm nej ua lub neej zoo ib yam li kuv ces yuav tu tu lub siab tsis txawj tag. Txawm yuav mus yuav kiag ib tug tom ntej los tshuav yus tej me tub me nyuam, es ntshe yus tau txiv los yus tej me nyuam tsis tau txiv, es tu tu lub siab os mog. Tus me niam laus nws zaj neej neeg txiv tsev siab zoo, kuj hais los xaus tso tseg txij li no xwb. Ua tsaug ntau ntau niam laus koj tseem tau sau koj lub neej tuaj rau kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Kuv ntseeg tias nyob rau hauv koj zaj neej neeg no yuav ua rau peb ib txhia niam tsev uas tsis txawj hwm tus txiv thiab tsis txawj hlub tus txiv los kuj yuav txawj hloov los hlub tus txiv thiab. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau koj nawb mog niam laus. Kuv xav hais ib los rau koj hais tias nyob hauv ntiaj teb no txoj kev ntsuag tsis yog muaj koj ib leeg xwb nawb. Es koj txhob quaj quaj thiab, es koj yuav tau tswj koj lub siab vim tias koj tseem tshuav koj plaub tug me nyuam nrog koj nyob. Es koj muab xav rau lub teb lub chaw thiab os mog niam laus, nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis yog muaj yus xwb es thiaj tau txais txoj kev ua ntsuag. Thaum lub sij hawm uas koj hu xov tooj tuaj qhia koj zaj neej neeg rau kuv es koj quaj quaj kawg nkaus, koj twb piav tsis tau rau kuv mloog tag nrho. Es kuv hlub hlub koj kawg thiab. Es kuv xav hais ib lo lus txhawb koj lub zog hais tias kom koj xav rau lub teb lub chaw. Es yus xav hais tias tsis yog yus ib leeg xwb, tseem muaj lub teb lub chaw uas luag raug lub ntuj qee ib yam nkaus li yus thiab. Thiab koj ho xav rau koj cov me nyuam thiab es tswj koj lub siab, es kav tsij rau rau siab khwv noj khwv haus, ua lub neej kom xwm teb xwm chaw. Es ib hnub twg koj cov me nyuam lawv loj hlob tuaj ces lawv yeej yuav hlub koj xwb nawb mog niam laus. Thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom mloog thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej sawv daws tseem tau nrog kuv mloog tus niam laus no zaj neej neeg tus txiv tsev zoo thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Thiab thov ua tsaug tshwj xeeb rau cov phooj ywg sawv daws uas nej tseem tau pab txhawb nqa Hmoob Txuj Ci Channel ua ntu zus los txog rau niaj hnub no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav pab txhawb nqa Hmoob Txuj Ci Channel ntxiv mus yav tom ntej thiab. Es kuv los ntsib nej tso tseg txij li no xwb, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Tuaj txog thaj nplej, thaum koj thiab kuv cog tseg, qab teb luag teb, me nplej hlob ntau cuag ntxiag, tseem tsw li koj tus ntxhiab thaum wb tseem tuaj ua ke. Muaj lub me kawm khuam rau lub tsev pheeb suab, nqa hlau mus nthuav ib kag tsis tau nto lus.